kui täna otsustatakse Eesti rahva saata. Mis me teeme nüüd? Midagi ei tee, vahime siin vaikselt. Aga mis me vahime siin niimoodi vaikselt ja midagi ei tee? Ei oska vastata, eks ole? Ei oska vastata, ei ole nagu kunagi midagi teinud ja keegi ei tee ka kunagi midagi ja... Aga mis te tahate teha? Ja mis te tahate praegu teha? Tehke seda! Tehke, kui te tahate midagi teha! No ei saa üksinda teha, ma tulen sulle appi, mida sa ei saa teha? Teeme! Teeme! No mis te tahate teha? Tehke seda! Mis te tahate teha? Kas on vaba maa? Toetame kõiki protestijaid! Toetame kõiki! Peale nende seal! Aga olge head! Võtke oma vahel kätest kinni! Võtke kätest kinni! Teeme uue keti! Ilma Baltikumita oma keti! Võtke kätest kinni! Ma palun teil kõigil pöörata oma plakatid Toompea lossi poole, et nad näeksid, mida me neile öelda tahame. Ei ole vist kahtlust, et me kõik oleme kategooriliselt vastu plaanile muuta Eesti maksjaks võõraste võlgade eest. Ja nüüd ma palun teil pöörata selg Toompea lossile, et näidata, kui eri suundades vaatab Eesti rahvas ja meie valitsejad. Seisame ühe hetke leinas oma põhiseaduse rikkumise ja hävitamise eest. Meie võitlus tulte süütama ei pea. See tuli süttib ise selles tules, mida Taara taeva alguseks kord lõi ja läbi sajandite vaba taeva tuure leeg vaimuvalgus võidu tuleks tõi. ESM-il pruugi veel lahendada kõiki üldise ülelaenamise sõgeduses tekinud probleeme ja praegused garantiisummad, mida enda kanda võtame, ei pruugi jääda viimasteks. Eesti peab ESM-i jääks nii öelda ruleti lauale panema 1,3 miljardit eurot viie aasta jooksul. Aga võitjaid selles ruletis pole. Peavõit oleks see, kui kogu panus jääks siiski meile.
Suhetes Euroopa Liiduga peab väike Eesti olema nagu noateral tantsija. Me ei tohi lasta endid suurtel paljaks koorida ega tohi võtta endale ka lürimeelse skandalisti rolli. Raha 1,3 miljardit eurot, mille peame võib-olla välja laduma, on suur. Me ei ole Euroopa finantsmajandusliku jama kokku keeranud. Seda on teinud vastutustundetud ullikesed seal samast läänest. Eesti konservatiivne rahvaerakond pole tulnud poliitikasse selleks, et pingeid üles pruvida, meie väikese rahva keskelt tigedust, sallimatust ja vastuolusid külvata. Me püüame järgida konstruktiivse opositsiooni põhimõtteid ja soovime leida lahendusi. Püüame anda nõu, kuidas oluliste küsimuste lahendamisel võimalikult vähe kahjustada Eesti rahva huve. ESM-i puhul soovitame, esiteks, mitte mingil juhul ei tohi kiirustada soovides härrale meeldida. Peame ajama oma rida kõikjal, kus vähegi võimalik. Teiseks, jälgigem, kui kaugele söendavad oma huvide kaitsmisel minna riigid, kellel on pikaajalisem eurokatlas keemise kogemus, näiteks Soome. Kolmandaks, Eesti ei pruugi ESM-iga ühineda enne, kui Saksamaa president on parlamendi otsuse kinnitanud. ESM-i lepinguga ühinemine pole 100 meetri jooks, kus võidab kiire. Neljandaks, kuna probleemid on keerukad, siis tuleks küsida arvamust meie eelgematelt peadelt, finants- ja majandusteadlastelt, rahvusvahelise suhtekorralduse, diplomaatia ja juriidika spetsialistidelt. Mida arvab Eesti Panga nõukogu esimees Jaan Männik, Eesti Panga president Ardo Hansson, majandusteadlane Andres Arrak, Heido Vitsur ja teised? Arutelu kaalukamad argumendid, faktid ja seisukohad peaksid olema publitseeritud. Viiendaks, kui ESM-iga on ühinetud, peaks peaminister esinema põhjaliku, avameelse ja selgitava sõnavõtuga rahva ees. Eesti kui kõige vaoshoitum laenaja Euroopa Liidus, kes on pääsnud meie maksumakse rahal laenuintresside kaudu ahnureist pankurite kontole kandmisest ning õigustatud kirjutama lepingule alla kõige viimasena. Praegu ongi nii kujunemas. Ta peab kirjutama kõige viimasena sellele alla. Ootame, et meie poliitikud, kes ajab asja Euroopa Liiduga, et isiksusena ta on kange mees, ei kedagi ta pelga, ei kuumarda ta eurosaksa ees, ei tõmba küüru selga. Ma tahan öelda teile, kallis rahvas, austatud valitsus ja Riigikogu, Eesti peab jääma Eesti elavale rahvale. Aitäh teile! Me olime siin juba hommikul, kui saadikud tööle tulid. Ja me tahtsime teha kahta asja. Julgustada neid, kes ütlevad ei. Ja kõige selle rumaluse juures, mis selle otsuse taga on, on siiski näha, et igas fraktsioonis, olgu distsipliin nii kõva kui tahes, on neid, kes julgevad ütelda ei. Nii Reformierakonnas, nii IRLis kui mujal. Isegi sotsiaaldemokraatide hulgas. Seega ma olen tänulik neile. Ja teisena me protestime selle vastu, mis on juba juhtunud. Mis te arvate, kus on viga? Kas Kreeka on süüdi? Kas Portugal on süüdi? Kas Iirimaa on süüdi? Kas Itaalia on süüdi? Kas Hispaania on süüdi? Kas varsti on üldse mõnda Lõuna-Euroopa riiki, kes ei pea põlvili abi paluma? Uhke, 1000-aastase ajalooga riigid. Ja siis öeldakse, et nendega on midagi viltu. Ma ei usu seda. Euroga on midagi viltu. Eurotsoon on lombakas. Tehku, mida nad tahavad. Kehtestagu selliseid intressimääru, nagu nad tahavad. Kui hakkab hästi minema Kreekas, hakkab lagunema Berliinis. Kui läheb hästi Berliinis, laguneb Portugalis. See on lombakas süsteem oma loomult. Ja nii täna me maitseme neid tagajärgi. 70% ulatuses Eesti riigieelarvest läheb liikvele
kui vaja kiirmenetluse kaudu. Mõelge, kui õiguskantsler, kes püüab olla ka oma sõnades reserveeritud, ütleb riigikohtus, et see meenutab uut okupatsiooni, siis me peame seda sõna väga tõsiselt kuulama. Kui õigusteaduste doktor Anneri Albi ütleb oma arvamuses, et see on pretsedenditu tekst, kus on kirjas nii, et see leping on tagasi pöördumatu ja tingimust, et ta iseseisev riik ei saa midagi mõjutada. Kui meil tuleb majanduskriis, loodusõnnetus, eri olukord, me peame see raha ikka välja maksma. See on pretsedenditu tekst. Täna tundub see meile abstraktne, aga kui rahalaevad liikuma hakkavad Kreeka, Itaalia, Hispaania suunas, siis see on väga konkreetne, et kui meil täna on tõepoolest Rakveres, Viljandis, meil on üks päästeauto sellise linnakohta ja me loeme, Kreeka ostab 400 Abrams tanki. Mida meie kaitseväelased selle peale mõtlevad? Me sponsoreerime absurdi, me sponsoreerime korruptsiooni ja samal ajal süüdi on selles ikkagi süsteem, vigane süsteem. Ja ma ei teagi, mida riigikogulastega teha, kas kärkida nende peale, paluda, tulge mõistusele. Kreeka on juba pankrotis, seda ei ole lihtsalt välja öeldud, see rahalaev hakkab varsti liikuma. Riigikohtunik Jüri Ilvest oma eri arvamuses. Käes oleva kaasuse kübara trikiks on asja põhiolemus. Minu arvates kogu näilised, intensiivsed kulgenud poleemika juures jäänud ilusasti varjatuks, nagu must kunsti puhul ikka. Must kunstist räägib riigikohtunik. Vaidlusaluse sätte varjatud eesmärk on hälbida Euroopa Liidu õiguse põhimõtetes ja kuulake, usurpeerida, see tähendab ebaseaduslikult hõlmata mingid õigusi, mida kellegi pole rahvaste liitu poolt esinduskogudele antud volituste ulatust. Nüüd mina parlamendi liikmena oleks väga paanikas, kui minu volitusi tahetakse kusagile usurpeerida. Et sõna usurpeerima okupatsioon on väga hoiatava. Ja mida veel ütles Ilvest? Eesmärk pühendab abinõu vägagi vana jesuiitide põhimõtte, mis minu arusaamaga õigusriigist küll kokku ei käi. Riigieelarvete haaramine keskvõimu kätte, mis tähendab, et mõtteliselt oleme me kõik riigi osad, kes maksavad makse, et Brüssel paneb käe iga ühe rahakotti võõraste võlgade tasumiseks, mille üle meil ei ole mingit kontrolli. Me oleme vaeseim Euroopa Liidu liikmes maa, eurotsooni liikmes maa ja meie ei saa lubada endale, et väike Peeter tassib suud Peetrit enda seljas või siis suur Peeter ütleb, pista pea ahju väike Peeter. Ärme tee seda. Aitäh teile, kaitseme ennast. Täna on siis arutusel akt, millega tahetakse sisuliselt röövida meil iseseisus, meid, meie lapsi, meie lapselapsi, müüa sisuliselt võlaorjusesse, et meid paar ametniku saaksid Euroopa ühendriikide kas siis Eesti kubermangu kuberneriks või 150 000 eurose kuu palga peale, aga kes teab, need seadused selles ESM-is on tehtud niimoodi, et nad võivad ka endale miljonis palka määrata, aga komiseda ei tohi mitte keegi. Aga kuidas mutike kuskil väikses külas oma kartuni leiva kätte saab, see ei ole enam tähtis. Numbritest rääkides. Meile räägitakse, et me oleme rohkem saanud kui ise annud ja et me ei tohiks viriseda. Aga tuletage meelde, kuda meid Euroliitu meelitati. Me hakkame suplema küllus, me hakkame saama raha, me saame kõik jõukaks. Keegi ei rääkinud, et me peame hakkama mingist võlakriisi toitma.
täna näiteks oli Kukus jutuks, et rahvale ei räägita arusaadavas keeles, et mida see tema taskule tähendab, et inimeste puudub debatt, et miks, mis põhjusel. Ja ütles Anu Toots, et tema kuulub ka akadeemilise ringkonda ja ta teab, et professorid, akadeemikud, nad kardavad, sest neid hakatakse sildistama. Neid hakkas mõnitama, et nad ei ole piisavalt teaduslikult asju põhjad, nad ei tea midagi. Mina olen ka Jürgen Ligi on pelgalt poliitik, mitte rahandusspetsialist. Ma toon ühe näite. Perioodis 2007-2013 sai kutsaridussüsteem 1,3 miljonit krooni oma infrastruktuuri renoveerimiseks ja uuendamiseks. Täna siin on jutuks 1,3 miljardi euro andmisest pankadele, kes on teinud halbu diile. Või nagu tehakse rahvaarvamusi, TDSM-on 39% enneolematu kasv, populaarse kasv toetab nii öelda majasliku stabiilse toonud valitsuserakonda. Vaatame nüüd lähemalt, küsitlete 500 inimest. Neist 240 omas mingit eelistust. Selle protsendi järgi on 97 inimese arvamus aluseks, et öelda, et Reformierakond on enne olematult populaarne. 97 inimest. Neid on isegi siin rohkem. Siis muudeti neid tingimusi, et muudeti ülemist vanuse piir. Tähendab valdaltel vanuri. Ma tean, minu küla, mul üks mutike on väga terase mõistlik 80-aastal kepikestega käib. Ta on väga kriitiline. Aga kui küsisin, kelle poolt sa hääle andsid? Reformierakonna poolt. Ma küsisin, miks sa ise ei ole üldse rahul oma eluga? No aga nad lubasid pensionit. Kõik! Villar Veebel on teadlane, Tartu Ülikooli hinnatud teadlane, noor teadlane, kes on teinud videokursusi, käinud igapool rääkimas just nendest vigadest, et mida teeb tänane valitsus seoses Euroopa Liidu või seoses eurotsooniga, kõik need laenud, lepingud, need fondides osalemised. Ta on väga intensiivselt ja teasid põhjendanud, ühtegi argumenti pole ka selle noore meel vastu öelda. Tal on vaja suu kinni panna. Ivar Raik on väga palju sel teemal avalikult sõna võtnud ajakirjanduses. Leidsime ta selle aastal kapu aastaraamatust, koos näed Snoida soorimeeste ja igaste teiste niisuguste soorimeestega. Piinlik lugu. Omaaegsed Nõukogude Liidu loojad, kes tegelikult juba hakkasid seda plaani planeerima 19. sajandil, põlusid läbi. Algusel mõtlesid, et saavad niisuguse monstrumi luua harimatu rahva baasil, kes on metsik, aldis riisuma, aldis hallutama, verejanuline. Aga ei tulnud välja, see monstrum varises kokku. Nüüd võeti uus projekt käsil, et kultuurravaste baasil seda teha. Kuid ka see ei tule välja. Mis on kõige hullem? Meid tahetakse teha ühesuguseks halliks massiks, orjatööjõuks. Muide, Brasiilias juba on niimoodi, ma ei tea, kas tahetakse Euroopas ka teha. Brasiilias on näiteks need pankurid, rikkurid palganud endale eraarmeed ennast kaitsma, valloma, neid on oma elamist ümber on müürid ehitanud. Et see vaene, see lumpenistunud, see rahvas sinna riisumega ligi neil ei saaks. Ja nad sõidavad, kui tänagi ma nägin ühte riigikogulast, kes siin eelmise miitingu aeg hiidis mööda sein. Ta ei ole meie sekka tulla. Et ma ei tea, mille jaoks seda eksperimenti pärast meie näol, aga ma ütlen teile, Eesti on praegust eksperimentaalriik. Meie najal tahetakse järgi proovida, kuidas oleks lõpuks terves Euroopas süsteem. Sest me ei ole ka vaesed, aga need inimesed tuleb seal vaikem panna ja veel vaesemaks teha. Multikultuursust. Kõik need ebaväärtsed, surakultuur, see tuuakse ka sisse. Vaat selle sama Euroopa ühendriikidega. Öelge mulle, mis on ilusam, kas hall pori vaip kuskil ukse ees või käsitsi hoolega arvassega tehtud kirju pärise vaip. Pärise vaip, ütlen mina.
Nõnda on ka rahvaste kultuuride rikkus. Mina ei lähe iialgi Egiptus McDonaldsit näiteks otsi. Ma olen püramiide vaat tuttu selle rahva ja kultuuriga, samamoodi käin Türgis. Ma ei ausatud mind ei huvita mingit Türgis minna homokaari. Mida võibolla tahetakse igal pool täis külvata. Igatahes, aga samas ma tahan öelda, Eesti konservatiivne rahvaerakond ei ole Euroopa Liidu vastu. Meil on Euroopa Liitu vaja ja seda ühtsust liit on vaja. Aga mitte Euroopa Ühendriik, mitte sellisel kujul. On normaalne, et rahvad lävivad, käivad läbi, toetavad, on toimub majanduskoostöö, toimub sõjaline koostöö, toimub julgeolekualane koostöö. Kuid ma ei ole iialgi nõus sellele, et mingid pankurid, supertöösturid tahavad näha meis ainult proletaarlase palgatööjõudu. Nad ei ole huvitud ettevõtjast, nad ei ole huvitud iseseisvatest mõtlejatest. Nad ei ole huvitud kodanikest, kes oma arvamust ja tahet avaldavad. Nii et toetame teine teist. Ja ma ütleks veel kord ühe lõpetuseks, et Eesti aegset noor Eestit pärit üüdlause. Olgem eestlased, aga saagem ka eurooplasteks. Ja sinna ma tahan öelda, saagem eurooplasteks, aga mitte mingiseks idasatraapideks, kes valitsevad ja orjastavad kõiki rahvaid. Praegust me liigume totaalse süsteemi poole, mis plaastab kõik. Ma tänan teid tähelepanu eest. Minu meelest on ju absoluutselt kõigile selge, et see, mis toimub praegu, on absurdne. See mõistuse varjutus, mis siin Toompea saalis toimub. Seal ei mõelda enam minu meelest samades kategooriates, mis normaalselt tavalised inimesed mõtlevad. Kui aastal 1940 vale ja pettusega kokku pandud riigi volikogu astus Nõukogude Liidu koosseisu. Ja aasta varem, või natuke vähem kui aasta varem, oli Eesti leppinud baaside lepinguga. Meie president, meie kaitseväe juhataja, meie valitsus, kõik olid nõus, et me peame oma iseseisvusest loobuma, siis neil oli vähemalt vabandus. Eesti piiride taga seisid tankid, kahurid ja lennukid, mida meie põlisvaenlane oleks kõhklematult meie vastu kasutanud. Ja neil oli vabandus. Nad lootsid, et nad hoiavad hullema ära. Ma ei näe tanke lennukeid, sõjalaevu ja kahureid Eesti piiridel, mis sunniks praegust riigikogu või praegust valitsust sama väärseid otsuseid langetama, nagu langetati 39. või 40. aastal. Me anname ära oma maksukogumisõiguse, oma maksuraha, oma eelarve koostamise õiguse, me anname ära oma põhiseaduse kehtimuse, me anname ära oma võimaluse majanduslikuks jõukuseks, järgmisteks põlvedeks. Sest et see võlg on nii hiigel suur, et lähiajalgi ei ole lootust, et meil oleks võimalik vähendada näiteks makse, et elavdada majandust või määrata ise, kuhu me oma raha suuname. Meil lihtsalt ei ole seda õigust. Sisuliselt me räägime tänapäeval, et see otsus, mis siin langetatakse või plaanitakse langetada, lõpetab meie põhiseaduse kehtivuse. Nii palju kui ta üldse veel kehtis, me ju kõik teame seda teooriat, et suveräänsus ongi tänapäeval jagatav, et meil ongi juba poolik suveräänsus ja suveräänsus kehtib meil tingimuslikult, aga nüüd on viimased räbalad läinud, kui me selle otsuse laseme ära teha. On väga oluline rõhutada, nii nagu ka Anti Poolamets rääkis, et eurokriis ei ole tekkinud ootamatult. Targad pead majandusteadlased, poliitikud, ajakirjanikud juhtisid juba 90. lõpul, kui eurot hakati plaanima ja käibele võtma tähelepanu sellele, et euro on eluvõimetu valuuta. Inimesed, kes kritiseerisid eurole kasutusele võttu, tembeldati hulludeks, narrideks, paanikaõhutajateks, marginaliseeriti, tembeldati neid. Ja ometi kõik nende ennustused, 10-15 aastat tagasi tehtud ennustused, on osutunud tõeks. Euro tõi kõik täpselt need probleemid, mis ongi nüüd praegu meie ees. Ülekulutamised, mullid, mis lõhkesid, eelarvete tasakaalust välja minemise, riikide majanduste konkurentsi järsu langemise ja kõik muud need mured, mis meil on. Euro ei ole kunagi olnud majanduslik projekt.
euro on alati olnud poliitiline projekt. Euro ei ole kunagi pidanud tooma jõukust või stabiilsust. Tema ainus eesmärk on alati olnud tuua kaasa tihedam integratsioon, rohkem võimu keskusesse ja suurem võim rahvusvahelistele korporatsioonidele, eelkõige pankadele. Kogu Euroopa Ühendriikide projekt on kestnud aastakümneid. Nüüd enam ei varjatagi, et eurokriis ongi kõige parem ettekääne veelgi tihendada võimuhaaret keskuses, veelgi vähendada rahvaste sõltumatust ja iseseisvust ja majanduslikku toimetulekut selle jaoks, et teha nad sõltlaseks keskuses. Mida hullem on, seda radikaalsemaid samme saab astuda Euroopa Ühendriikide ehitamiseks ja rahvastelt nende raha äravõtmiseks ja nende vabaduse äravõtmiseks. Just sel põhjusel ei teinud välja Euroopa poliitikud 90-ndatel kõikidest hoiatustest ja just sel põhjusel ei teinud Eesti poliitikud välja ühestki hoiatusest aastal 2009 või 2010, et euroga liitumine on meile majanduslikult kahjulik ja rahvusele ohtlik. Meile räägiti ilusaid muinasjutte stabiilsusest ja rikkusest, mida mitte kunagi ei saanudki tulla, sest et see ei olnud ette nähtud. Ette oli nähtud võimu koondamine keskusesse ja raha koondamine rahvusvaheliste suurkorporatsioonide kätte. Süüdistatakse Hispaaniat ja Itaaliat, aga tegelik tõde on see, et need rahvad on täpselt samamoodi euroohvrid, nagu on Eesti või Soome. Mitte nemad ei ole ajanud midagi valesti, vaid euro on muutnud nende majandused konkurentsivõimetuks ja hävitanud nende majandusliku baasi. Ja see oli algusest peale nii ette nähtud. On täiesti aru saamatu, kuidas juhtub, et kõik need riigid satuvad ühel samal ajal pankrotti. Ja vastus on väga lihtne. Seda ei ole põhjustanud mitte ühtäkki vastutustundetuks muutunud inimesed või valitsused. Seda on põhjustanud euro ise. Sest euro on loonud süsteemi, kus euroalade, äärealade rahvad maksavad lõputult raha peale Saksamaa pankuritele. Ja see, mida me praegu siin teeme, kui meilt küsitakse miljardeid ja miljardeid ja miljardeid, ei ole ei hispaanlaste, ega kreeklaste, ega iirlaste aitamine. See on Saksa pankurite aitamine, et nad ei läheks pankrotti, et nad saaksid edasi elada täpselt sellist koorivat eluviisi, nagu nad siiamaani on elanud ja ei peaks seal juures vastutama mitte millegagi. ESM-i kehtima panemise puhul muutub see skeem püsivaks, pöördumatuks. Ja sellest ei ole võimalik lahkuda. Ja see ongi põhjus, miks sellele tuleb nii kategooriliselt vastu olla. See lukustab meid lõputusse võlaorjusesse ilma võimaluseta lahkuda. Isegi kui me vahetame valitsuse välja, on väga raske nendest otsustest taganeda. See, mida ESM praegu teeb, tähendab üheselt seda, et võetakse vaestelt ja antakse rikastele. Meilt võetakse ära vabadus sellest keelduda. Meilt võetakse ära võimalus sellele ei öelda. Ja samamoodi võetakse ära kreeklastelt ja hispaanlastelt võimalus ja vabadus öelda ei sellisele skeemile. Kõik need riigid, kes satuvad nii-öelda troikade või komissioni valve alla, on täpselt samamoodi orjastatud kui need, kellele surutakse peale kohustus maksta, sest kasusaajad on hoopis kusagil mujal. Ja selle tõttu kõik jutud solidaarsusest on absurdsed. Kreekad, Hispaaniad, Itaaliad, Iirimaad on nautinud palju pikemat aega kõik võimalike euroabisid kui meie. Need euroabid on olnud suuremad kui meie iial oleme saanud ja nad on ikka veel suuremad kui see, mis me praegu saame. Solidaarsus on täiesti võlts argument selles jutus. Solidaarsus oleks see, kui rikkad aitaksid vaesemaid, mitte vastupidi. Nii et kõigile neile, kes tulevad rääkima meile solidaarsuse taaks, ma öelda, võtke oma võltsolidaarsuse jutt ja pistke sinna, kus päike ei paista. Meie ei taha sellega kaasa tulla. Me tegelikult teame, mida tuleks teha. Selle jaoks, et meid ei röövitaks paljaks. Et meie tulevast põlvkonda ei tehtaks võõraste võlgade maksijaks, et Eesti rahvast ei määrataks järgmiseks 20-30 aastaks virelusse. Selle jaoks tuleks meil lahkuda eurotsoonist ja taastada Eesti kroon. See Eesti kroon tuleks lahti siduda eurost, mis on hukkunud valuuta. Ta ei hakka kunagi tööle. Ainult sellisel juhul, kui meil on normaalselt laekuvad maksud,
Ja seda me ei saa saavutada, kui me paneme ennast võlaorjusesse, sest me maksame kõik raha ära. Ainult sellisel juhul, kui meie eelarve on tasakaalus. Ja seda me ka ei saa saavutada, kui me maksame oma raha ESM-i ja EFSF skeemidesse ära. Ainult sellisel juhul on tagatud Eesti jõukus. Kui on raha, mis on kaetud meie enda töökusega ja meie enda varadega, siis me saame jõukust. Ja kui me ei pea maksma võõraid võlgu. Ma ütlen riigikogulastele seal majas sees, jätke meile alles meie raha ja jätke meile alles meie vabadus. Ja kui te ei oska valitseda niimoodi, et te neid alles jätaksite, siis astuge kõrvale ja andke ohjad üle neile, kes on oma rahva poole. Täna. Erinevalt nendest erakondadest, mis istuvad praegu saalis ja võtavad vastu selle saatusliku otsuse, ilmutate oma meelt selle vastu, mida praegu saalis kavatsetakse vastu võtta, suur tänu teile. Selle võim, kelle lipp lehvib pikas Hermanis, selle võim valitseb Eestis. Praegu lehvib seal meie rahvuslipp. See tähendab seda, et Eestis peaks olema meie rahva võim. Aga ma küsin, kas siin on meie rahva võim? Kas see valitsus, kes üha enam ja enam näib marionett valitsusena, koloniaaladministratsioonina, on meie võim? Kas see on või ei ole? Magnus Ilmjärv on kirjutanud pika põhjaliku monograafia hääletu alistumine. 1939-40. Aastal tõepoolest me alistusime, kuid me teadsime, et vastasel korral on vältimatud rasked vereohvrid. Ja me lootsime, et need vereohvrid jäävad kandmata, kui me anname alla. Need vereohvrid ei jäänud kandmata ja siit me oleme õppinud, et valskusele, ülekohtule ja võõrale võimule tuleb vastu astuda. Ja see, mida me praegu siin väljakul teeme, on tegelikult sellele valskusele, ülekohtule ja võõrale võimule vastu hakkame. Meil on räägitud kogu aeg, et meil on valik ida ja lääne vahel. Tegelikult see ei vasta ju tõele. Kas Poola ei ole säilitanud oma raha? Ja Poolal ei ole praegu ESM-i küsimus. Kas Läti ei ole säilitanud oma raha? Või Leedu? Neil ei ole vaja ESM-i üle hääletada. Neil ei ole vaja võtta niisugusi kohustusi. Kõik need jutud nendest valikutest on olnud ajupesu ja vale. Sõna otses mõttes vale. Ja ma küsin, kas neid inimesi, kes on meile valetanud Euroopa Liiduga ühinemise eel, kes on meile valetanud euroga ühinemise eel ja kes on meile valetanud praegu EFSF-iga ja ESM-iga hääletamise kontekstis, kas neid inimesi saab usaldada? Kas see valitsus on usaldusväärne? Kas see valitsus on legitiimne, kui ta petab oma rahvast, mitte ei esinda seda rahvast? Ma ei kutsu üles mässule. Eestlased ei tulegi tänavatele kaigastega purustama, lõhkuma, nii nagu me pronksiööde ajal võisime näha. Me oleme teistsugune rahvas. Aga ma kutsun üles mõtlema. Ma kutsun üles olema väärikas oma rahva patrioot ja kodanik, kes mõtleb kaasa poliitikas, võtab oma seisukohti ja julgeb neid seisukohti väljendada, välja öelda ja toetada neid, kes neid seisukohti esitavad, argumenteerivad ja omavoli esindajatele vastu astuvad. Väga sageli öeldakse, et no jaa, muidugi, kritiseerida oskame me kõik. Mis te seal virisete? Öelge parem, mida me tegema peaksime. Ma ütlen teile, mida me tegema peaksime. Meile räägitakse selle sama ESM-iga seoses julgeoleku probleemidest. Et see on julgeoleku küsimus. Kui me ei maksa, siis Euroopa hülgab meid ja siis ei ole meil enam partnereid, liitlasi, me oleme üksi ja siis tuleb Vene karu. Head inimesed, 1,3 miljardi euroga võime me ennast hambuni relvastuda ja sel juhul Vene karu ei tule. 1,3 miljardi euroga. Võime me teha seda, mis on Eesti rahvast hoidnud elus ja püsivana läbi sajandite, kõikide võõraste võimude all. Ehk siis
anda igale eestlasele tasuta hariduse, olgu algkoolis, olgu ülikoolis, olgu külakolkas, olgu pealinnas. See on nii suur raha, kui me seda oma haridusse paneme. Praegu käib tants haigekassa nõukogu ja haigekassa juhataja ümber. No põhimõtteliselt on valitsus selle tantsu juba ilusti ära korraldanud ja marionetid paika pannud. Miks? Sest seda raha tahetakse ära võtta selle sama ESM-i katteks. See tähendab seda, et meie tervishoiuteenused lähevad veelgi allamäge ja Marika Tuus ütles, et me oleme juba Aafrika riikidest kidaga pool. Selle rahaga, mille me ära kingime pankuritest mänguritele, kes omadega miinusesse sattusid, võime me rajada niisuguse tervishoiusüsteemi, et pole üldse mingit küsimust, millal keegi läheb arsti juurde, missuguse arsti juurde, ilma sabadeta, ilma visiiditasudeta, ilma kõigeta. Ma toon need näited lihtsalt selleks, et te kõik aru saaksite, millest me tegelikult ilma jääma hakkame ja millest me juba oleme ilma jäänud. Eurole üleminekuks tuli meil taskud pahumpidi tõmmata, säästurežiimile minna, kõhnaks muutuda, et me oleksime nii öelda eurokõlbulikud. Selle hinnaks on praegu suletavad päästekomandod, likvideeritavad maa-apteegid ja kõik muu, mis igal poolt kokku tõmmatakse. See ongi säästurežiim, see ongi kõhnaks minemine, et me oleksime eurokõlbulikud. Nüüd me sööme neid vilju. Need õied olid siis, kui eurole üleminekut kavandati. Praegu me hakkame nägema neid õisi, mis on seotud ESM-iga, aga viljad, kibedad viljad, tulevad võib-olla alles järgmisele põlvkonnale. See, mis praegu toimub, ei ole kvalifitseeritav teisiti kui genotsiidi poliitika. Eestist on jällegi Marika Tuusi sõnad kadunud 100 000 töökohta. Tallinnas võib ju veel elada, aga minge maapiirkondadesse. Mõned üksikud oaasid ja ümberringi varemete väljad. See on hävinud elu. Ja need on need hävinud töökohad. Paljud inimesed ütlevad juba, et Vene ajal oli parem. Aga kui me Balti ketis seisime, kui me laulva revolutsiooni ajal kogunesime lauluväljakule, siis meile tundus ju, et kõik hullem on nüüd selja taga. Nüüd saab minna ainult paremaks. Aga me näeme, et paljud asjad ei ole läinud kahjuks paremaks. Ma ei pea teid kinni, siin on veel teisigi kõnelejaid. Ma tahan öelda ainult seda. Meie erakonna eesmärk, ja ma ei tee siin erakondliku propagandat, on muuta Eesti koduks, rahvakoduks, rahvuskoduks meile kõigile. Ja kodu peab olema turvaline ja kodus peab olema hea olla ja kodus peab olema üksmeel. Ja seda kõike meil praeguses Eestis ei ole. Ja selles ei ole süüdi mitte rahvas, vaid selles on süüdi need, kes on teeninud võõrast võimu, kes on lasknud ennast võõrastel hirmutada, manipuleerida, kes ei ole kuulanud rahvast, kes ei ole kuulanud ka poliitilise oponente, vaid on tegutsenud nagu pimedusega löödud. Ja nüüd me olemegi siis siin ja ütleme siis ennemustjate juttude moodi, oi, hullukest, haige kannab tervekest. Ma tänan teid selle solidaarse vaimu eest, mis siin väljakul valitseb. Viige see solidaarsuse vaim, see mõtlemise vaim, see väärikuse vaim laiali kodudesse, omaste sõprade, sugulaste, naabrite juurde. Ja me tuleme nagu nii veel kokku, sest uskuge mind, see võitlus ei lõppe mitte täna ja mitte siin ja mitte sellel väljakul, vaid võib-olla te siin alles alga. Eesti Vabariigi eelarve on 6 miljardit või natuke üle selle. Euroopa Liidu kui institutsiooni eelarve on 142 miljardit. ESM-i laenuvõime maksimaalselt on 500 miljardit. Ja kui nüüd mõelda, et kui palju näiteks juba kreeklastele on andnud,
et Euroopa Keskpank on ostnud kokku hädas olevate riikide võlakirju kuskil 200 miljardi eest ehk rohkem kui Euroopa Liidu ühe aasta eelarve. Lisaks 2010. aastal anti Kreekale 110 miljardit, järgmisel aastal 130 miljardit ja lisaks kustutati veel kuskil 100 miljardi eest võlakirju. Ehk me saame siit juba 340 miljardit ja nad räägivad, et ikka veel on vähe. Et kuhu see raha siis läheb, et kreeklased peaksid juba ujuma nii-öelda rikkuses. Aga see raha ei lähe mitte kreeklaste jaoks, et see raha läheb tegelikult Saksa, Prantsuse ja teiste pankade võlakirjade välja ostamiseks, sest nad on nii palju sinna raha saatnud. Vähe sellest, et Hispaania järgmine, et juba 100 miljardit pankade toetuseks, kuskil 36 miljardit on vähemalt juba teada, et kohalikud omavalitsused on hädas ja vajaksid hädasti abi ja üldse Hispaania kahe järgmise aasta nii-öelda laenuvajadust hinnatakse kuskil 400-500 miljardit, et asi võib järjest hullemaks minna. Ja kui vaadata, et kui palju üldse nende hädas olevate riikide vajadus näiteks järgmine aasta on, siis on kokku 444 miljardit ja ülejärgmine aasta 384 miljardit, et mis on vaja uuesti refinanseerida. Rõhutasin, et kui selle ESM-i poolt hääletatakse, et siis nende isikute nimed rõjutakse raudtähtedega või peaks ütlema, et valatakse raudtähtedega Eesti rahva kannatuste raamatusse ja see rahvas ilmselt ei unusta seda kaua. Viie aasta kogemus on mul see, et Eestis ei ole inimesi, kes tahaks nii-öelda rikkamaks saada, kes tahaks ise midagi teha, sest selle ühistegevuse üks häda on see, et siis ei ole aega vaadata Hispaania seebikaid, kuidas niimoodi intriigid toimuvad, sest siis peab ise nendes intriigides iga päev osalema. Ja noh, see on tülikas ja raske ja keerukas ja kuidas sa üldse lähed oma tahet väljendama. Ehk eile oli just ka väga hea artikkel Äripäevas, et kus öeldi, et 30% eestlastest on need, kellel puudub üldse igasugune arvamus. Ja noh, ütleme, et 5% on veel neid õnnelike, kes elavad hästi, kes sõidavad järjest uhkemate autodega ja elavad ülejäänud selle 95% arvet. Aga siit jääb kuskil 60% on siis need, nagu Vello Leito on väga hästi öelnud, et kes on kõige usklikumad Euroopas, nad on juhi usku, nad teevad kõik, mida juhid ütlevad. Ja selle tõttu ma pean vist ilmselt kogu lõpetuseks ütlema, et ilmselt on see 700-aastane orjapõlv eestlastel olnud veel vähe. Nad vajavad uut orjapõlve ja nad on kõik teinud selleks, et selle saada. Ja kui meie hulgas on veel sellised, kes ei ole või kes ei lepi sellega, siis ainuke, mida me teha saame, et boikoteerige edaspidi neid riigikogu liikmeid, kes hääletavad poolt. Ehkki nii, et neid ei ole olemas Eestis. Ärge suhelge, ärge anke neil häält, ärge vaadake, kui nad tulevad kuhugi sisse saali või ruumi, siis lahkuge. Tänan! Ma usun ja loodan, et ükskord saab meiesuguseid see plats täis ja siis on meie hääl nii vali, et need, kes on kogunenud selle lossi saali meie ees otsuseid langetama, on sunnitud seda häält ka kuulda võtma. Ja inimpõlv tagasi innustasid meid Heinz Valgu sõnad, ükskord me võidame nii kui nii. Me võitsime. Me võtsime endale vastu põhiseaduse, mis lubas, et me enam iialgi ei alistu. Mis lubas, et me ei kapituleeru ühegi ähvarduse ees ja mis pani meile kohustuse võidelda selle kapitulatsiooni ja nende kapitulantide vastu ükskõik missuguste vahenditega. Tänaseks ei ole sellest iseseisvusest just palju järg. Ja varsti on sellest järel ainult lipp, vapp ja hümn. Lehvitada ja laulda meile siis veel lubatakse. Viimastel aegadel kuuleme iga päev söögi alla ja söögi peale, et nüüd on aeg hakata muule Euroopale oma tänuvõlgu tagasi maksma, sest nad on meid heldelt rahaliselt toetanud ja toetavad täna päevani. Ega see jutt ju vale pole.
ja me ei tahagi oma tänuvõlga maha salata ega maksmata jätta. Küsimus on ju kõiges selles, kellele ja kuidas me maksma peaksid. Me teame, et kogu euroabi, mis me Euroliidus saadud oleme, on siia tulnud nende tingimustel. Nad on meid ühe käega abistanud ja teisega trahve koorinud. Ja ka meil peaks olema õigus hätta sattunud Euroopat abistada meie tingimustel. Eks ole Euroopa abirahade voog ju suuresti ringiga sinna samasse Euroopasse tagasi jõudnud. Me oleme sellest ostnud nende tööstustoodangut, oskusteavet ja palju muud. Ja sellega toetanud eurooplaste tööhõivet ja meist hoopiski kõrgemat elujärge. Ka praegu elavad õnnetud, näljas ja paljad eurooplased kordi lahedamalt kui meie. Millega seda euroabiskeemi võiks võrrelda? Meil kõigil vist on joodikuist naabreid, kelle lapsed mitte igapäev kõhtu täis ei saa. Oleks vist mõistlik, kui me niisuguste laste aitamiseks ütleksime oma lastele, kutsuge nad meile mängima. Ja siis kõik lapsed koos lauda sööma paluksid. Ja kõige arulagedam, mis üldse teha võiks, oleks nendele joodikust vanematele raha anda, et ehk nad siis ostavad oma lastele süüa. Ei, meie hea usk läheks tühja. Nad ostaksid ka selle eest raha, selle raha eest viina, jooksid ja laaberdaks. Näeme Euroopa Euronewsist iga päev, et niisugust abi see Euroopa tegelikult ei vaja. Et nad tegelikult protestivad selle vastu, et ka seal tahetakse kõige vaesematelt võtta ja kõige rikkamatele anda. Pangad on aastaid harjutanud Euroopa valitsusi ja rahvaid võlgu elama. Aga erinevalt muust eraärist ei tohtivad panku pankrotti lasta. See olevat lausa maailma lõpp. Euroopa pangahaidele antakse õigus meilt võtta siis ja nii palju, kui nemad ise heaks arvavad. Ja veel hullem. Juba ette on antud neile patulunastuskirjad ükskõik, kui häbematute, ükskõik, kui kuritegelike tegude eest, mida nad meie rahaga teha võiks. Me oleme täna siia tulnud selleks, et kinnitada. Hääletut alistumist enam ei tule. Mitte iialgi ei tule. Mitte kellelegi ei tule. Ka neile mitte, kes meist tankid asemel oma paksu rahakotiga tahavad üle sõita. Aitäh! Nii nagu ma ronisin siia üles puldi peale, nii on läbi aastasadade või tuhandet proovinud vaellased üles ronida ka siia Toompeale. Toompea on olnud alati meie vabaduse ja iseseisvuse kants. See on olnud viimane kaitseliin, mida on püütud murda, mida viimati, ma usun, et väga paljud teist olid ka koha peal 1991. aastal kaitsesime, kui oli teed kinni pandud suurte kivimürakatega, suurte veautodega. Me olime valmis surema oma vabaduse eest. Muidugi omaette küsimus on, kui kuivõrd demokraatlikud ja ausad need meie valimised on, kas me oleme ikkagi saanud volitada just neid õigeid inimesi, keda me oleme tahtnud. Paraku see nii ei ole, sest nagu te kõik väga hästi teate, saab Jaani häältega Riigikokku sisse hoopis tükkis Jüri. Tegelikult teostavad meie kogu Eesti rahva võimu, teostavad isikud, kes suurel määral ei ole üldse selleks volitatud, keda meie ei ole valinud. Me oleme Euroopa Liitu astumisega, mis toimus ju tegelikult eesmärgil, et tugevdada ja kaitsta meie iseseisvust. Me mäletame kõik seda. Nii on olnud valed ka see väide, et Euroopa Liitu astudes meie iseseisvus tugevneb. Juba liitumislepinguga
anti ära suur osa võimust. Eesti riik on loodud Eesti rahva, keele ja kultuuri arendamiseks ja säilitamiseks läbi aegade. Ometigi meie riigijuhid tüürivad meid täiesti varjamatult Euroopa ühendriigi poole, mille president, mida ei ole ka muusias, mitte ükski rahvas, mitte iialgi valinud, kes pandi ka kellegi tahtel kuskil tagatubades kokku lepitu alusel presidendiks ja kes kuulutab, et kõige suurem vaenlane on rahvusriik. See oleks pidanud ajama meie riigijuhid taga jalgadele, sest nemad esindavad rahvusriiki, Eesti vabariiki. Ja ometigi tahavad nad sinna teiste sekka ja vägisi ja rahvalt küsimata. ESM-i tagajärgedest ja sisust on täna palju juttu olnud, ma ei hakka seda üle rääkima, aga tegelikult tähendab ju kõik see seda, et laias laastus on küsimus võimus. Suveräänsus ja võim on tegelikult väga kattuvad, et kui sul ei ole võimu oma riigis, sul ei ole võimu oma territooriumi üle, sa oled loovutanud selle ükskõik Moskvasse, Brüsselisse, ma ei tea kellele, siis tegelikult me ei saa rääkida ei suveräänsusest ega iseseisvusest. Ja küsimus ongi just selles, et kas isikud, keda meie oleme valinud teostama enda eest võimu, teostama meie enda tahet, kui nemad nüüd tegutsevad risti vastupidi ja loovutavad ilma meilt küsimata selle võimu kellegile teisele, siis kuidas nimetada seda tegevust, kuidas nimetada neid isikuid? Just, täpselt, reeturiteks. Ja kas sellised isikud, kes ei oska, ei taha, ei suuda, ma ei tea, keda suudetakse santaseerida, kes on lihtsalt nii rumalad, et nad ei saa aru, mis toimub, või kes tahavad tõesti südamest reeta Eesti vabariiki ja oma rahvast, kas sellised isikud on kohased Eesti riiki juhtima? Ma arvan, et ei. Kas teie ka? Just. Ja tegelikult me oleme jõudnud sinna, et tegemist on valitsuskriisiga, tegemist on parlamentaarse kriisiga, tegemist, demokraatiakriis on meil juba ammu, tegemist on ka põhiseadusliku kriisiga, sest ka riigikohus on asunud kaitsma põhiseaduse rikkumist. Nende viimane otsus oli ju selline, et nõustuti sellega, et tõepoolest rikutakse põhiseadust, aga kuna see toimub mingisugustes üldistes huvides kellegi kuskil kaugelt mingi, ma ei tea kelle, et siis ju võiks seda lubada. Löögem lahti põhiseadus. Seal ei ole poole sõnagi öeldud, et põhiseadust võiks rikkuda, et suveräänsust võiks ära anda, nii et sõltumata sellele riigikogu otsusele, mis oli tegelikult puhtalt poliitiline, siis põhiseaduse rikkumine jääb alati põhiseaduse rikkumiseks. Ükskõik, kuidas seda põhjendatakse. Kõige hullem on see, et kogu sel tegevus, mis viib meid sammu haaval Euroopa ühendriikide poole, on viidud läbi ju põhiseadust rikkudes. Täiesti otseselt. Mitte sõlmitud lepingud ei ole viidud vastuollu või vabandust vastavusse meie põhiseadusega, vaid sõlmitakse lepingud ja püütakse need mingite jokskeemide ajal abil näidata just, kui nad oleks vastavuses põhiseadusega. Ja selline olukord ei saa kesta. Seda enam, et nüüd plaanitakse minna juba põhiseaduse kallale ja muuta seda nüüd selle teatud kliki soovide järgi, et seadustada kõik senised ebaseaduslikud ja ka tulevased sammud, mis hävitaks meie Eesti iseseisvuse. Ma tahan rõhutada veel kord seda, et need on asjad, millega me ei saa iialgi leppida. Mina ja teie, minu lapsed, on Eesti Vabariigi kodanikud. Mina tahan, et minu lapselapsed oleksid Eesti Vabariigi kodanikud. Minul ja meil kõigil Eesti Vabariigi kodanikel on õigus otsustada,
oma tuleviku, oma laste tuleviku, oma kogu riigi saatuse üle. Ja selles suhtes me ei lase mitte kellegil oma vabadust ära võtta. Ei lase! Aitäh. Me jätkame oma vastupanu Kreeka võlgade maksmisele. Nii parlamendis kui ka väljaspool. Me jätkame võitlust, et meie maa oleks vaba rahvusvahelistest spekulaatoritest. Et meie riik oleks uhke ja iseseisev. Et me ei jääks ESM-i orja ahelatasse. Et me ei kaotaks oma riikliku iseseisvust. Tsitaadi lõpp. Ja teine tsitaat. Me oleme Kreeka võlgade kinnimaksmise vastu, sest me oleme oma iseseisvuse äraandmise vastu. Me ei saa lubada, et meie majanduse strateegilised osad langevad tundmatutesse kätesse. Me ei tohi müüa maha osakestki oma maast. Need laused öeldi Kreeka parlamendis. Euroopa stabiilsusmehanism on ohuks Eesti vabadusele, samamoodi nagu ta on ohuks Kreeka vabadusele ja ta on ohuks Saksamaa vabadusele. Ta on ohuks Euroopa vabadusele. Meil öeldakse väga tihti, et me elame Eesti ajaloo kõige turvalisemal ajal. Et elu ei ole mitte kunagi varem nii hea olnud. William Somerset Maugham on öelnud, kui mõni rahvas hindab midagi muud rohkem kui vabadust, siis kaotab see rahvas oma vabaduse. Ja asja iroonia seisneb selles, et kui see on mugavus ja raha, mida see rahvas hindab enam kui oma vabadust, siis kaotab ta ka selle. 2003. aastal oli meil valida vabaduse ja raha vahel. Me valisime raha. Nüüd oleme me ka seda raha kaotamas. On võimas mõte ja imeline mõte, et valitsus kuulub rahvale. Et kogu võim, mis on nende kätes, tuleb meie käest. Et see maja kuulub meile. Me oleme harjunud tegema valikuid. Me oleme pidanud valima lääne ja ida vahel. Me oleme pidanud valima vabaduse ja turvalisuse vahel. Me ei ole aru saanud, et lääs ongi ida. Et vabadus ongi turvalisus. Ja päriselt on meil ainult üks valik. See valik, kas meie maailm, meie Eesti või maailm ilma meieta. Meile öeldakse, et meie maailm on väike, et meie Eesti on väike, et meie oleme väikesed. Aga rahvas, kellel on vabadus, ei ole kunagi väike. Me ei ole siin täna raha pärast. Me oleme siin vabaduse pärast. Üsna tõenäoliselt võtab Riigikogu täna vastu otsuse ESM-i ratifitseerimiseks. Aga ma tean ka, et kõik lepingud on tühistatavad. Ma tean, et vabadus võidab alati. Süsteemidest, miks me oleme jõudnud siiani, kus me oleme praegu. Globaalset majandust ähvardavatest kurjadest jõududest ja sellest, miks need garantiid väga suure tõenäosusega realiseeruvad. Praegune rahasüsteem on võimaldanud riikidel suurendada eelarve defitsiiti ning negatiivset kaubandusbilantsi, mille tõttu oldi sunnitud elatustaseme säilitamiseks ja juba eos läbi kukkunud sotsialismi harrastamiseks turgudelt toodud raha kokku laenama, mille tagasimaksmisega nüüd hädas ollakse.
kullaga tagatud valuuta puhul ei oleks selline tegevus võimalik olnud. Fiat-valuutal põhinev süsteem loob eelduse ka osalise reservmääraga pangandusele. Sisuliselt on antud pankadele õigus laenamise kaudu raha emiteerida, mis on hämmastav ja näib vähemalt mulle äärmiselt ebamoraalne ja kuritegelik. Ta on jõudnud kogu maailma riikide võlakirjadesse. Nagu ikka, peab ka see mull lõhkema. Turg üritab vaid õiglast tasakaalu leida. Kui me aga loome ESM-i, mis on ilmselgelt jällegi sotsialistlik institutsioon, mis ei luba vabal turul iseseisvalt toimida, siis me ei lahenda ühtegi probleemi ning üritame turukorrektsiooni vältida ja edasi lükata, mis teeb olukorra veelgi hullemaks. Kui võlakirjade intressid tahavad tõusta, siis nad peavad ka tõusma. Rahva vaba tahe ja vabaturu jõud jäävad nii kui nii peale. Seega oleks majanduslikult eetiline ja isegi mõistlik lasta hädas riikidel pankrotti minna ning võtta see läbi vastutusele pangad, kes võlakirjade mullil vastutustundetu laenamise kaudu tekkida lasid. Kuid antud senaarium ei ole pankade huvides. Nad tahavad, et laenumaksed jätkuksid. Raha, millega ESM hädas riike aitab, ei lõppe kreeklase või hispaanlase taskus, vaid suurte finantsinstitutsioonide juhtide boonustena ja palgatšekkidel, kes hädas riikidele raha jaganud on. Raha, mida neil tegelikkuses ei olnudki. ESM Eesti mõistes tähendab, et raha võetakse ära vastutustundliku eelarvepoliitikaga vaestelt ja antakse ennast lõhkile annanud riigi rikastele. Need rikkad ei ole pärit Hispaaniast või Kreekast, osaliselt küll, aga mitte peamiselt. Need rikkad on pärit samadest pankadest, Goldman Sachsist, JP Morganist ja paljudest teistest, kes tegid lobitööd sarnase institutsiooni loomiseks ka 2008. aastal USA's. Seal oli pakti nimeks Troubled Asset Relief Program ehk TARP, mille maht oli samuti sümboolselt või kokkusattuusena 700 miljardit. Püsiva institutsiooni loomine kukkus USA's kongressi vastuseisul õnneks läbi. Nüüd juba avaliku informatsioonina aitas USA investeerimispank Goldman Sachs varjatud laenandes Kreeka euroalasse, aidates tal seega oma reaalset statistikat võltsida. Samasugune affäär toimus ka Itaalias. Täna teevad need samad inimesed lobitööd selleks, et ESM jõustuks, et kindlustada oma seljatagust, saada juurde võimu ja raha. Me peaksime kurssi muutma suurema finantsiseseisvuse suunas ning minimaliseerima potentsiaalsed välised mõjusid. Meil on veel häid majanduse asjatundjaid, et kasutaks nende eksperdi arvamusi ka ära. Mati Väärtlu, kes on koostanud seda väga peet küsimuslikku, millele nii mõningi riigikogu liige jäi vastamises jälgi. Kaasa arvatud rahandusminister jäi väga jälgi. Räägi, mis kiri see oli. See kiri oli selline, mis esitas 8 küsimust ESM lepingu kohta ja need olid sisulised küsimused ja me ei saanud mitte ühtegi sisulist vastust. Ja nüüd ma tean, miks me seda vastust ei saanud. Proua Erkma ütles väga selgelt, ta usub Euroopasse ja tahab Euroopat. Minu nägemus on need inimesed, kes tahavad Euroopat, kas nad ka tahavad Eestit? Kas nad usuvad ka Eesti rahvasse? Ma arvan, et nad ei usu. Nad ei ole enam osa Eesti rahvast. Nad on reetnud Eesti rahva. See on rohkem
kui lihtsalt leping. Sest selle lepinguga anname ära oma riikluse. Ja see leping on samuti demokraatia mõõdupuuks Eestis. Kui see leping on nii oluline, siis miks ei otsusta seda rahas? Tegelikult on ju asi lihtne. Kogu teema taandub küsimusele, kas olla või mitte olla. Kas me tahame olla omas riigis Eesti rahvana või tahame me olla saadud, sulatatud üles Euroopa rahvaste sulatusahjus sinna, kuhu meid täna suunatakse. Küsimus on selles, kas me tahame anda ära oma vabaduse ja sõltumatuse, oma iseseisvuse, kas või finansilisel kujul või tahame me ise asju otsustada. Lõppküsimus on selles, kas me tahame Eesti oma riiklust, selline nagu on meie põhiseaduses sätestatud, või me tahame olla üks osariigi loodavast föderatsioonist. Just selles, milles rääkis meile Põlva Järga. Ta lihtsalt ütleneb seda väljuda. Ta reegib Euroopa ühemeliikide moodusele. Neid küsimusi võib olla paljugi rohkem. Eriti kui mitte arvestada põhiseadust, just nii nagu teeb täna meie valitsus, just nii nagu teeb täna Riigikogu. Kui minu küsimus on see, kes andis täna õiguse ligile, Ansipile, Rõva Erkmale, sa õige Riigikogu liikmele ja edasi õiguse otsustada minu ees, teha seda valikut minu ees, kas ma tahan olla edasi iseseisva Eesti riigikodanik või tahan olla hoopis föderatsiooni elanik. See otsus ei ole nende inimeste teha. See otsus on minu otsus. See otsus on meie Eesti rahva otsus. Vähemalt ta peab seda olema. Ja see, mis täna toimub, on võimu kuritarvitamine. See ei ole Eesti rahva tahe. Kedagi ei ole Eesti rahva käest seda küsinud. Ja saadikutel ei ole täna mitte mingisuguseid volitusi sellise otsuse tegemises. Ma ei ole kuulnud ühtegi saadikut valimisel ütlemas, kui valite mind, siis ma teen nii, et Eesti Vabariigis saab Euroopa ühendriikide osariik. Seda ei ole olnud. See, mis täna siin Riigikogus tehakse, on riigipöö. See on riigipöö, demokraatia ja vaba Eesti vastu. Aitäh! Lühi seisukohana on eriarvistatud nõue, et Riigikogu peab korraldama ESM ratifitseerimiste rahvahääletuse ja rahvahääletusele peaks korraldama küsimuse, kas inimesed on nõus, et Eesti riigi vähemalt. Kas võib küsida, kuidas teie nendesse Riigikohtu eri arvamuse suhtu? Loomulikult igal inimesel on oma arvamus olemas, aga Riigikogu See oli Eesti kohtu ajalus selles mõttes, et üks või teine Riigikohtu otsus ei ole kalvinud nii palju keli olnud. Kas te siit ei näe? Ma ette meelis, et iga inimesel on oma arvamus ja otsime midagi kohtu. Kas te võtsite kui inimesena, kui kodanikuna põhjendada, miks te täna arvatavasti, mis väljatakse selle Eesti poolt on?
sellepärast, et ma, minu jaoks on Euroopa tulevik väga tähtis. Me oleme väga pikalt võtnud vastu Euroopas väga suuri rahasid, aga vaatasin, viimane rahasusperiood oli 1,3 miljardit. Kui see oli 1,3 miljardit ja meie anname ära 1,79 miljardit, siis anname ju rohku saada. Ei, vaatasin viimane perioood, aga enne seda oli veel perioood. No täna on tegelikult ongi see moment, kus meie iseseisvuse on jälle kaalukeilel. Kui me kuulsime enne Ergmat ütlemas, et tema usub Euroopasse ja tema näeb Eestit seal Euroopas, siis ongi küsimus, et mis see tähendab? Mis see tähendab, et Eesti Euroopas, et Euroopa on suuri lai? Ja seda ei saa otsustada ei enne Ergma, aga keegi teine nendest sellest pundist. Seda saab otsustada Eesti rahvas. Ja see ei ole selline küsimus, et kas me oleme täna siin, et oleme täna siin või oleme täna siin. Me ei saa seda otsustada nii käigu pealt. See on olla või mitte olla küsimus. Ja lõppkokkuvõttes selle vastuse me saame siis, kui me seda küsimus arutleme ja kui lõpuks rahvas otsustab. Aga me ei saa vastust nii, et üks inimene riigikogust ütleb, aga mulle meeldib nii. See ei ole demokraatia. Mille põhjal te arvate, et nad otsustavad täna? Või mis neil põhiajendid on? Miks nad otsustavad ikkagi arvatavasti selle ESM-i poolt? Seal on kaks põhjust vast, et miks nad otsustavad. Esimene põhjus on see, et üks seltskond on juba 92. aastast võtnud suuna Euroopa ühendriikidesse ja see on ka kuluaarides välja öeldud. Ja nad viivad oma nii-öelda poliitikat ellu, aga teine osa nendest otsustajatest on arvatavasti sellised, kes on juba pikka aega võimu juures olnud ja nad kardavad seda kaotada. Et kui nad ütlevad ei, et siin visatakse koalitsioonist välja ja nad lihtsalt jäävad tööta. See on teine osa. Kas on ikkagi veel lootust, et aetakse ka Eesti asja? Või kes siis ajab Eesti asja? No mina ütlen niiviisi, et täna ei ole neid nende tipp-poliitikute hulgas, ma ei näe ühtegi Eesti asja aja. Vähemalt see, kes on võimukoalitsioonis. Need, kes on opositsioonis, seal mõne võib veel leida. On veel midagi, mida ma ei küsinud, mida peaks välja ütlema? No ma ei oskagi muud ütelda, kui täna on Eesti rahval on see otsustamise koht. Täna on see otsustamise koht, kas me täna nii-öelda võtame selle võimu enda kätte tagasi. See tähendab seda, et me peame ükskõik milliste vahenditega saavutama selle seltskonna, kes täna võimul on, selle seltskonna võimul eemaldamisel. Ja see on meie eesmärk. Muidu Eesti riigistega rahvast ei jää siin varsti enam midagi ära. Kuidas sulle tundub, kas sellest on mingisugust kasu ka, et me siin seisame? Kasu on igast asjast. Iga väiksimgi asi, iga väiksimgi veetilk uuristab kivisse augu. Ja neid tilkasid peab palju olema. Kui meid on rohkem, kui meid on iga päevaga rohkem, siis kunagi meie hääl saab kuuldavaks. Eesti klubi on loodud 2003. aastal, õieti ta sai alguse siis peale Eesti Eestluse elujõu kongressi ja tema eesmärgiks on eestluse eest seisma. Eestluse, Eesti rahva ja riigi eest seisma ja nende nii-öelda arutelude läbiviimine, inimeste valgustamine ja päevakajalistel teemadel kaasa rääkida. Meil on seal palju tippteadlasi, poliitikud, ühiskonnategelasi. Ütleme, kui tavaline Eesti noor tuleb nüüd sinna kohale, mida ta võiks nagu ees oodata või kuidas ta saab kaasa rääkida? Täna ongi see koht, kus noori on juurde vaja. Ja kui noored tulevad, siis meil on võimalus osaleda meie koosolekutel. Meil on võimalus nii-öelda pakkuda omad ideed ja tulla juba olemasolevate ideede kaasa. Meie järgmine ülesanne on viia see eestluse mõte, see arutelu praegu toimub üle kõikidesse maakondadesse ja valdadesse. Täna otsustatakse Eesti rahva saatus. Pannakse praktiliselt võla koormasse mitme kümneks aastaks ja leping on koostatud selliselt, et sealt mehhanismist
mehhanismist üldse ei ole võimalik välja astuda. Ja tegelikult on ju see, Riigikogul ei olegi seda õigust otsustada, sest see on Euroopa Liidu väline organisatsioon. Ja kes seal on siis, lähnad olla nüüd, et meie rahandusminister ja peaminister seal kulmis, aga see on parlamendi otsustada, et see asi ei toimu. Seal on nii palju vasturääkuvaid küsimusi, kui näiteks 15 riigist 10 ei maksa seda maksu, siis ülejäänud 5 peavad testi eest ära maksma. No kuidas saab sellise lepingule alla kirjutada? Kas rahvaga on räägitud? Ei ole rahvaga räägitud. See on absurd, see on kohutav, kui see asi nüüd täna vastu võetakse. See on teine Ribbentropi pakt koos salaprotokollid, mis on ja kuidas saab otsustada selle küsimuse salaprotokollide üle ainult Riigikogu Euroopa asjade komisjon, kus on 10 inimest praktiliselt. Mille jaoks siis on veel Riigikogu, kui 10 inimest otsustavad Eesti rahva eest ära selle asja? See on häbiväärne asi. Tänase seaduse vastu võtmine, et see on nagu põhiseaduse riive, et see tegelikult ei ole vastuolus põhiseadusega. No see on ühe häälega tunnistatud õigluseks, aga mis on üks hääl, kui Eesti rahval on jo miljon inimest, eks ole, ja kui nad ei taha, keegi inimene, normaalne inimene, Eesti rahvas ei taha, et teil surutakse peale võlakoormus. Sunnitud abistamine, kui me ise oleme väikse pensioniga, väikeste palkadega, tööpuudus on suur. See on häbiväärne ettevõtmine, kui see asi nüüd Riigikogu saadikud selle vastu võtavad. See on kümneteks aastateks võlaorjus. See raske aeg meid jalust murrab maha. Ükskõik siis kuhu põllule või teele. Võid kui päike varisenud selja taha, las ära ikkagi jääb meil. Ja kui keset ära andmis lipitsust ja ahnust jääb riplemame ümber ainult häbi, siis on meis jõudu veel, et sellest rahnust üks mõte ometigi murrab läbi. Minu mõelest positiivne on selles kõiges, et Eesti riiklus, kui ta ka sündis ta seal 20. aastal, kui ta sündis ta nüüd, see on aruldaselt hea näide inimsuse ja riikluse alla käigus. Need eestlased on suutnud luua maailma aruldaselt hea näite riikluse alla käigus ja nad on teinud seda isegi 2 korda, nii et see on tõsine positiivne saavutus. No ma ei hakka see kirjeldama, mis moodi see alla käib välja näeb ühe sõnaga. Rahvad läheb või ühele poliitilisele oligarhiale, see oligarhia käib alla, ta ei suuda enam seda võimu hoida, siis ta korrumpeerub, siis ta rikub seadusi, rikub põhiseadus. Nad on isegi selle põhiseaduse rikkumisele nime välja mõelnud eesti keeles uue sõna, see on viive, siis nad ei riikugi põhiseadus, nad ainult riivavad kogu aeg seda täna ka seal majas. Ja siis nad upitavad omad inimesed igale kohtadele, kuhu on võtmepositsioonid ühiskonnas. No meil oli sellest hea näide Riigikohtu otsusest, kus oli sellise SM-i poolt oli ja üks hääl oli rohkem kui teised oli vastu. Ja, aga ma arvan, et see ei olnudki nii õige, et see on teine alla käigu tunnus, et see on siis selle oligarhia korruptsioon. Ja muidugi see oligarhia, poliitiline oligarhia demokraatiast on siin mingit juttu, et ta saaks edasi valitseda. Selleks ta peab leidma endale peremehed välismaal, ta peab endale leidma tugevad toetajad teised pool kuskilt raja taga. Seda kutsutakse lihtsalt reedmise. See on riigi reedmine. See oligarhia reedab riigi.
Seda juhtus 39. aastal, nüüd juhtub see natuke, ei lähe ühe aastaga, mis toimus tookord ühe aastaga, nüüd toimub see, ma ei tea, mitme aastaga, eks iga üks oma silmaga näeb, mitme aastaks see toimub, ma ei hakka siin ennustama. Nii et igagi ajalooliselt on saavutus olemas hea näide allakäigus, mille vääriline osa toimub täna siis majas. Nii et oleme uhked, me teeme allakäigu ajalugu, mitte meie, vaid nemad seal. Põhiseaduse järgi peaks olema kõrgeim võimuorgan rahvas. Ja rahvas peab otsustama, kas, kuidas ja millal me liitume ESM-iga, kas, kuidas ja millal. Võt, minu arvamus ühtib rahva arvamusega, aga ilmselt rahva, kes seda puhku arvamust ei küsita. Tere tulemast kõigile, kes te siin olete täna kokku tulnud toetama just neid Riigikogu saadikud, kes kavatsevad ESM-ile öelda täna ei. Mina olen üks nendest kindlasti ja lähen ka praegu saali sõna võtma. Huvitav on see, et kui te vaatate kas või tänaseid päevalehti, siis vaid Õhtuleht räägib sellest teemast. Ei Postimehest, kusagil juttu sellest ei ole, vaid kuskil 7. leheküljel pisikene nupukene, et kas hääled tulevad ikka kokku. Nii et kummaline küsimus, ja eks meie valitsus on ju sama teed läinud, sellepärast, et Ligi on ju pidevalt öelnud, et sellel teemal polegi vaja arutleda, mis seda üldse saali tuua, kuna see teema on kiire, võõrkeelne ja vägagi salajana, ta ütleb, et isegi rahandusministritele ei avardata seal kõik asju, aga et nemad usaldavad nii impi kui keskpanka, Euroopa keskpanka ja kõik Euroopa institutsioone imesi. Ja ka peaminister Ansip mäletate küll, mis kummalise lause ütles, et kõigepealt võtame vastu stabiilsusmehanismi ja alles siis hakkame arutlema selle üle. Praegu saalis arutatakse seda teemat, ma võin öelda, et arutatakse detaile, kuidas lihtsalt see eelnõu oleks parem, aga põhimõtteliselt selle üle, kas Euroopa Liit laguneb ja me teame, et väga paljud riigid on asunud arutlema, mida siis teha, kui Euroopa Liit laiali läheb. Ja küsitakse ka ju seda, et kas siis tõesti peab tegema uue hääletuse Euroopa Liidu aluslepingule, uuesti seda muutma. Kõik need väga tähtsad küsimused on õhus, aga ei miskit sellest ju ei räägita. Me teame, et sellel institutsioonil on andnud tohutud õigus, et ta võib meid kohtusse kaevata, ta võib isegi Euroopa parlamenti kohtusse kaevata, aga vastupidi seda teha ei saa. Nendele juhatajatele kuni asendusliikmeteni välja, nendel on sisuliselt isiku puutumatus. Nad on täiesti võimu ja seaduse kaitseal ja ma ütlen ikka, et ESM-i näol on tegemist maksumaksja rahadega tagatud püsiva, pöördumatu ja ümberlükkamatu pankade päästmise fondiga, mis paneb riikidele ja nende tulevastele põlvkondadele piiramatud võlakohustused. Meil siin, meie kõige vaesemal euroriigil, oleks oi kui palju peale hakata selle ütleme siis 1,3 miljardi euroga, mis tuleb meil siis tagada praegu, kuid mis kasvab juba siin 10 aastaga hoopis suuremaks summaks. Me teame, et meil on praegu nii palju vaesust, meil kuskil viiendik elanikkonnast vireleb vaesuses, meil on 100 000 töökohta isegi rohkem kadunud, meil pensionid praegu langevad esmakordselt 12 aasta jooksul, sündide arv langeb ja muide tervishoiust on edetabelis meist eespool koguni niisugused riigid nagu Albaania ja mitmed Aafrika riigid, kummaline, aga nii see on selles loetelus. Ja loomulikult me arvame, et meil oleks selle rahaga endal väga-väga palju peale hakata, aga mis kõige tähtsam, sisuliselt me anname selle tänase otsusega ära Eesti vabaduse, sest kui me ei ole enam majanduslikult iseseisvad, siis me ei ole iseseisvad ja me oleme lihtsalt üks väikene maalapikene siin Põhjamere kaldal. Ja kahjuks ei saa me oma asjad üle enam ise otsustada. 6 rikast riiki teevad selle otsuse edaspidi meie eest. Tänasin
nii-öelda kolleegiks rahvasaadik Marika Vel-Heimar hääletab ka täna vastu. Määrab ennast aastakümneteks sisuliselt võlavanglasse, võlaorjusse, sest see raha, mis tuleb vajadusel välja käia nädala jooksul sinna samasse ühtsesse fondi, mis on Eesti vanas rahas ütleme 30 miljardit krooni, kui ma olen õigesti asjast aru saanud. See raha võetakse ju mitte rahvasaadikute taskust nende pangaarved, mitte Jürgen Ligi pangaarved, vaid see võetakse meie kõigi Eesti maksumaksete taskust. Ja see tähendab, et Eesti riik, kes liigima asuga sõdib praegu ja veelgi vaesemaks. Tänane olukord meenutab natukene Tallinna Põhja Regionaalhaigla erakorralise meditsiini osakonda. Seda kahe põhjusel. Erakorralise meditsiini osakonda saab Eesti riigis veel täiesti tasuta, reeglina kiirabi abiga. Teiseks, erakorralisest meditsiini osakonnast jõuavad inimesed valdavas osas intensiivravi osakonda, kus eeliselt püütakse neid erinevate medikamentide ja meditsiiniliste vahendite abil elule tagasi tuua. Eesti riigiga on nagu erakorralise meditsiini osakonnaga. Sinna tuuakse alati väga kiiresti, kiire abi eesmärgil mõned asjad, mis vajavad kohest reameerimist, ehk siis elustamist. Praegu on tegemist siiski Euroopa probleemiga, millesse meie oleme nagu kaltuvõrad setu pulma sattudes otse maa alla või maa ette sattunud. Ehk siis ühest otsast just kui tahaks toetada neid 101 inimest, kellel võiks olla kõrvade vahel peale lugemuse, veega mõningase kirjaoskuse. Professor Igor Gräzin on kõik see aeg rääkinud mingist vigasest tõlkest ja poolsegasest keelelisest lahendusest, mille puhul nüüd siis Eesti rahvas just kui peab ärevil olema ja ootama, et mida need riigikogulased seal teevad. Aga see on võrdne sellega, et inimene tuleb erakorralise meditsiini osakonda kiirabiga ja tal on infarkt ja tal pannakse kõik varvad kipsi. Põhimõte on siis selles, et aitame, kuidas saame, aga olgem ausad. Need otsused augustis, mis siin nüüd viimasel päeval toimuma hakkavad, on tõenäoliselt tehtud juba kusagil juulis. Ehk siis, et Euroopa pankade ja Euroopa raha kriis, mida püütakse selle, kui nüüd täis pikka nime vaadata, mis on www.valitsus.ee peal kirjas, siis tegemist on Euroopa stabiilsusmehanismi asutamise lepingu liitumislepinguga. Reformis on inimesi, kes hääletab vastu. Isamaa Liidus on inimesi, kes hääletab vastu. Ma tahtsin öelda tere hommikust kõigile julgetele tulijatele. Mul tuli täna hommikul päheks võrdus, mida me siin teeme. Teate, kaasaegses seas on olemas selline asi nagu öövaatusead. Sellistel sõduritel, kellel on öövaatusead, need liiguvad öösel, neid ei jäägi kuud põõsad ja lauku. Need, kelle neid ei ole, no nad on abitud, nad istuvad, nad ei näe, mis saab, kuhu minna. Need, kes täna on siia tulnud ja sõnastavad neid mõtteid, mina ütleksin, et me oleme nagu sõdurid öövaatusseadmetega. Me suudame öelda, mis hakkab juhtuma ja mis toimub. See on ülimalt kohtlik leping, millele mingil juhul ei võiks allkirja anda. Esimene eeldus oleks see, et riigikogulased ütlevad ei. Aga kui nad ei julge otsustada, siis andku see otsus rahvale ja andku see rahva hääletusele. Selle sama mõttega tulid välja riigikohti liikmed. Mitte inimesed tänavalt, vaid Eesti parimad juristid. Et toetame nii riigikohtunike, kes olid julged, ja toetame neid riigikogulasi. Euroopa Liit on föderaliseerunud riigistu moodustis, mis tahab pidevalt juurde omandades saada föderatiivsest. Mis see tähendab? Föderatsioon ja iseseisev riik on vastu.
et kui mõned juristid ütlevad, et mis federaliseerumises halva on, see on ikka küll. Eesti põhiseadus ei saa lubada meid, ei USA osariigis, ei Saksa liidu maas, ei kedagi kubernaadus. Meil on põhimõte, iseseisev riik, suveräänne riik ja ESM on just üks asi, mis seda rängalt viib. Teate, see summa, mis läheb välja maksmise, on 70%, kuni 70% riigieelarvest. Kujutage ette. Ja seal juures on olemas kiir menetlus, kus nädalaega võidakse meid nõuda miljardeid välja. Eesti ei saa sellega hakkama, et meid läbada pankureid. Kui Kreeka otsustab, et on võlgu ei maksa. Ja väga paljud rahvusvahelised uurijad, poliitikud on aru saanud, et Kreeka on jaoku pankureid. See on lihtsalt kumbi venitamine. Nii et oodake jaoku uudiseid. Miski pärast ei näe neid uudiseid Riigikogu liikud. Kui mäletavad midagi 90. alguses, et see ESM eelutab 90. alguse kuulusel panku, et ühest otsast liisi kodanikud raha sisse ja teises ladast kantisi keeldi raha välja. Nii et tagauks on ESM puhul avatud. Eestis on teema, et riigi vastutuse seadus, selline seadus peaks küsima, kas riigi ametini vastutab rolli otsuses, kas riigi kogu liige vastutab rumal otsuse ees. Et mis siis juhtub, kui raha tuleb välja maksta? Kas härra Pumerants peab ise ka oma isiklik raha hakkama? Aga meie maksuraha on ta pannud juba selle lepinguga müüki. Uudistest veel nii palju, et veel eile oli teade, et Saksama kantsler nõuab veel sel aastal uut Euroopa arus lepingud arutamisele, mis tähendab, et see loosung, mis on minu käes, ei taha Euroopa ühendriike, on ülimalt päeva ajaline. See suus arus leping muudab sellist Euroopa liitu veel federaalsemaks. Ja see ei lähe ka meie riigi kohtunike arvamuse järgi põhiseaduse kokku. Nii et oodake siis aasta jooks uut rahvahääletus ja nõudkeb seda riigikogulast. Igasugust aluslepingute muutmine nõuab rahvahääletus. ESM-iga seoses nõuab rahvahääletus. Mul on täiesti selge, et riigikogu läheb rikkuma põhiseadust Eesti riigi eelarve pädevuse riimet suurendama see rikkuma. Põhiseadust, see toob kaasa suure rahakorvala rahakorvalisse ülekseni. Ma ei räägi sellest, et see on vastuolus paragrahvi 1, mis ma täna kõnes on. Eesti põhiseadust on see vastuolus ja ma arvan, et väga palju kriimid liikmed seda tunnevad ja ei taha minna põhiseadust rikkuma ja ma olen jälle Eesti põhiseadust. Aga küsimus kuidugi ei ole olnud selles 1,39,8 miljardis euros, mida me täna ära endast liikmanate Euroopa riigide vajadamiseks ja nende hankumide ülepõlemiseks. Vaid küsimus on ka enne vaadades, enne vaadate viides, mis ei ole suht oma aal. Majandusteadlane Ivar Raik. Ivar, räägi teile ohtu kas ühele saadikule. Ma olen siin kurva meelega. Sellepärast, et kui ma nüüd võtan oma viimase 5 aasta töökokku, kus ma olen üritanud nii-öelda leida vabuvõttes, kes tahaksid ühiselt oma mõjandusosukorda parandada ühistegevuse ja ühistulise ettevõtluse kaudu, siis ma pean nendima, et ma ei leidnud ja seda tõttu ilmselt kõige täpsem riik määratus on võtta see, et eile või ülekelle oli äripäevasus
artikkel, kus öelda, et kolmandik meie elanikkonnast on sellised, kes ei tea midagi, ei taha midagi, ei oska midagi. Seda võiks ise loomustada võib-olla kolme sõnaga, mis hakkavad S tähega. Võib-olla sinna juurde tuleks aga üks sõna, mis hakkab J tähega. Ja siis on meil võib-olla 5% edukaid, häid ja ilusaid, kes oskavad teise harga lähti elada. Nende koorekid on meie kõrvalised tõsis, nad on aga viimasele nimetama ennast avadlikeks. Ja siis on meil, no palju see terve jääb, 65% on neid, keda Vello Leito on kõige paremini nimetada, sest need on väga uskuslikud inimesed. Need on juhimuslikud inimesed, kes on sügavalt veendunud, et juhi tahavad meile kõige paremat, et nad teevad iga paremat, et selle peal mõtlevad, et kuidas kõige paremini elaksime. Aga nüüd ma annan sõnele. Tahtsime lisada, et selle kirja, et ma saatsin ühele Riigikogu liikmele ühe kirja, kus ma nagu veelkord püüdsin nagu selgitada, et see otsus ei too meile head. Ja noh, ootades lisasin juurde ka viite selle needuse loitsule ja sellele, et need, kes hääletavad ESM-i poolt, et nende nimed vajutakse raudtähtedega Eesti rahva kannatuste raamatusse. Ja nad ühes reas nendega, kes hääletasid baaside lepingu poolt. Ja ma pean ütlema, et ainukene, kes mulle vastas, koos teatega, et ta vastas hääletab Imla Tein, oli Marika Tuus Talu. Nii et jumale ka au. Ja Hooman nagu Facebookis teatas, et võib-olla, et Keskerakond hääletab vastu. Nii et ma ei ole küll kunagi olnud Keskerakonna pooldaja. Kui nad seda teevad, siis tõepoolest vähemalt mõned vabad inimesed meil veel on. Ja ma unustasin veel enne lisada, et kui vaadata siin kohal oli neid ja neid, kes Facebookis osalesid nendes juturingides, siis sealt me saame võib-olla heal juhul kokku 1000 inimest. Ma võib-olla meil nendel teine ring, et veel kord 1000 inimest. Aga see ongi see hulk neid inimesi, neid vabu eestlasi, kes muretsevad oma tuleviku, oma heaolu pärast ja kes tahaksid ise otsustada, mitte lasta seda siin kõrvalolevas lossis teha. Igasuguse kuriteo puhul on nii, et veel hetk enne teo sooritust võib katkestada selle teo. Aga noh, vaevalt me seda täna kuuleme. Laenuraha, mis on ka sellel riigil siin käes, on erineva hinna ja nüüd, kus püütakse päästa, mida päästa annab ja eestlased on jõudnud selle Titaniku viimase otsa peale hüpata väikse kliki soovi, peavad lõppude lõpuks endale tunnistama. Citeerin siin Kallast. Raha on mis tahes fetish, millele valitsev klik annab võimult mängimise sümbol. Nüüd kujutage ette, et see võimutäiduse sümbol on korraga enamikus Euroopa riikide käiberaha. Mida peab tegema see klik, kes oma vahel ei suuda kokku leppida, milline on selle võimutäiduse sümboli kogu võim? Ja siin ongi see ebastabiilsus, et kreeklane paneb kreeklast, sakslane tõmbab nöörist kõiki väiksemaid, Prantslane itsitab ja teeb leppeid oma suurte viraažide müügiga Venemaale. Saksa ja Venemaa omavahel on torujuhtmed pidi küll seotud, kuid igasugused vahetuslepingud toimuvad juba ammu eurodes, virtuaaleurodes. Ja nüüd on see raha mass suure küsimärgi. The reason for the ESM treaty is to preserve the euro. Why should that be? Weren't we told that the euro would make us all prosperous, it would make us safe, it would be better for everyone? How is it that today Europe must be impoverished, that Europe must be robbed in order to preserve this vanity project, this stupid euro, just to save their blushes, just
just that they don't have to admit that they were wrong and we were right. The ESM treaty isn't some strange, small, constitutional issue that no one needs to care about. The ESM treaty gives the European Union the ability to put its hand in every Estonian pocket and take out what it wants. This treaty is so bad that even David Cameron, the British Prime Minister, vetoed this treaty. The European Union is so bad that they ignored that veto. But here we are, all the people of Europe being ruined by the euro. The Greeks impoverished like never before. The Spanish with massive unemployment. The Italians. Even Germany, who were at the peak of the euro project. Germany, whose empire this was. Germany, who created the euro so that they could have this great European market for their exports. Even Germany now is sliding into recession. Why? Simply because they've sucked the blood out of the European economies. No one can afford German exports anymore. Now they want us all to pay just to keep this thing going. And we're all becoming more and more impoverished. Europe is sliding in its position in the world, becoming less and less important. These people, they obey their masters in Brussels, but they betray you. Thank you. Täna on selge see, et kogu demokraatide ühendus hääletab selle vastu, ehk maakeeles võetab punast nuppu. Ja põhjus on hästi lihtne. Kui ma küsisin esimesel lugemisel rahandusministrit, et mis on see põhiline põhjus, siis ütles lihtsalt seda, et kes tahes järgmise rahandusministrina ei peaks lihtsalt tundma häbi, kui ta läheb kolleegidega siin lauada kohtuma. Ehk väide siis sellest, et vastasel juhul kaob enese hääletus. Ma arvan, et igaüks, kes teab, et Euroopa Liidus on 27 riiki, kes kõik on huvitatud tugevast majandusruumist, siis ei ole kindlasti see väide õige, et näiteks Rootsi, Läti, Leedu, Suurbritannia, kes täna maksevahendina eurot ei kasuta, ESM-i panusta, oleks Euroopas vähem väärinud. Ja kuna see oli tema jaoks põhine väide, siis minu jaoks on see absurd. See on ebamõistlik vastus ja tänu sellele ma kindlasti ei saa öelda, et Eesti maksumaksja peaks võtma täna veel 1,3 miljardit eurot garantiid. Aitäh! Suur tänu! Mul on selline tunne, et kõige julgemad kandidaadid on need, kes ei ole parteide liikmed, nagu Vakra. Aga vabad kandidaadid, mis viitab sellele, et ehk peaks Riigikogu ikkagi koosuma üksid kandidaatidest, kus iga mees on oma sedame tunnistuse järgi otsustaja, mitte partei tagatua või fraktsiooni esimehe liialt see värgi järgi. Ma hääletan kohe praegu ka vastu, aga ma praegu ei jõua. Aga sellepärast, et ma arvan, et liigul ei ole. Mul on siis praegu paras kisa, kus midagi... Ütle Rukule! Julge mees! Aitäh! Ütle, miks sina siit täna siin oled? Sest et ma olen noor ja ma ei saa oma elu alustada ja näiteks oma maja üles ehitada, kui ma pean kellegi teiste lõbustuste eest maksma. Ja milline on sinu sõnum riigikogulastele täna? Hakake mõtlema või hakake astuma? Minu arust mõte on hea. Ja ma olen täitsa nõus. Ile ka! Ligi! Lõpp on ligi! Ja siin võiks vahelda hüüdale Jürgen Ligi, lõpp on ligi! Jürgen Ligi, lõpp on ligi! Soovi prokuratuuri uurimise algatamiseks Eesti Vabariigi ühe kodaniku. Ja härra Ligi tegevuse suhtes. Mis on siis see paragraaf 236? Usalduskriisis on tekkinud ja tekitatud Euroopa pankade, pangandusel, pangandusel, valitsusel, maailmas, mõttestatud
selge sõnavahenduse kuulumisel vajalikuks ajapeatamist. Parim meeldus selleks on otsa sobivaid näiteid meie elule ja korraldusele aega taga. Ja ma leidsin selle taas Kreekast. Kuidas defineerida usaldust? Vana-Kreeka filosoof Sokrates, kes elas enne Kristust 469-399 aastat enne Kristust, seletas seda väga lihtsalt. Heade inimeste puhul tuleb usaldada sõna ja mõistust, mitte planeet. Minu paralleelid hakkavad õppejõuga, kas aga täna saame siin kujutada, et need 101 on kõik need seal head inimesed või on tegelikult vandega end sinu jõuga, sellele on vastuse, et nad peavad ise. Tal on olemas kiirmene. Ühe nädala ajal peab lepingu partner antud juhu Eesti kandma üle vajaliku suure raha, mida ESM on või Eesti Pank või mis tema tegelik vajadus on. Nõu, ühe nädala, antke meile vanas rahas 15 miljardit krooni, nõuab näiteks Kreeka. Siis tegeleb praegu sellele, et osta endale 400 uut Abrams-tanki. Sel ajal, kui Eestis Rakvere ja Viljandi suurune linn suudab endale lubada ühe pääste auto terve linna peale. Saage aru, meid on pandud sponsoriteks võidu reostusele kusagil Lõuna-Euroopas, mitte Viljandi pärast. Kreeka kindralitele mänguasjad. See ongi absurd. ESM nõukogu ja juhkonna liikmele on puutumad. Neile ei kehti kohtulik uurimis õigus. Nad on immuunsed, saavad teha, mis tahab. Nad võivad liigutada kosmilisi summaseid, miljardeid eurosid. Ja kohus ei saa neid uurida, meil on nagu parlamendi liikme immuniteet. ESM-i para oma on puutumad. Politseiorganid ei saa neid ligi. Vaadake, 1,8 miljardit eurot läheb ESM-i fondi ja seda saab teatud nippidega kiiresti tõsta. Varasemalt oleme 1,99 miljardit ära andnud. Ja kui see arve tuleb, siis ma tahaks teada, kas need, kes jah ütlesid, teevad ka rahakotti rauad lahti lolli otsuse pärast. Me oleme tõesti piiripealse situatsiooni. Seal on üks huvitav detail veel. Kõik on salastatud, kuna kõik on maitsnud, siis kujutke ette või mitte, kui sisemine ise seal täna inimesed ei tea ja aruta seda teemat, et mis keeles see või minu lepist siis lõpuks olemas on? Kogu aeg poliitikud korratavad sõna avatus, avatus, läbi paistus. No ESM-inaal me oleme kõige ordu käinud. See on nagu Saksa orga vastas 1400. Ma ei saa aru, mis orgad on. Ja õiguskansler võib ise reformi erakonna parlamendi enamusega ametlise nimetada. Tema ütles riigi kohtus, et see meenutab mulle okupatsioon. Õiguskansleri sõna. Tema peaks meil väga valdseks tegema. Ma kuulsin kunagi raadiost lugu, mida rääkis raute müügi kahtlaste asjadolude uurimise komissioni liige. Ütles nii, see saab olla kas ainult kuritegevus või loimus, aga kuritegu meil õnnestunud tuvastada. Et me oleme järgmise kuriteo juures, mida me ei saa tuvastada, mis on nii suur loimus, millist, ma ei ole selle Eesti ajaloos leidnud võrdse. Võib-olla maisi kasvatamine, aga see ei lavastanud, see ei toonud kaasa vormilis, see ei olnud nii piirlik. Aga ma rohutan, et see kõik läheb mööda. Kui teie siin veel üles ka aru saate, te olete viimased eestlased, viimane põlvkond, viimased kirjaoskajad. Keda saan loomaad, aga keda neile jätkub, et enam rampere saanud ülikooli teisel kursusele. See on tulevik. Mis on eestlaste positiivne programm läbi aegade olnud? 11,000 aastat on kuidagi vastu peetud. Järelikult on niiki asi,
mingisugune strateegia, kuidas on ikkagi hakkama saanud. Ja selle strateegia nimi on kultuur. Ja võib-olla te kuulnud, olete sõnavahatust jälgi. Aga ma selgitan, kultuur on väga lihtne asi. Kultuur on maailmavaade. Maailmavaates tulevad väärtused ja nendest väärtustest tehtavad otsused. Seal ei ole mingit kultuuri, ei mingit maailmavaade, ei mingit väärtusi, ega mingit õiget otsusi. Neid ei saa olla. Ei lugege midagi. Lugege midagi tõsimisest, lugege Tammsaaret, lugege klassikat. Ärge kõrge kultuuri. Kultuur on aidanud võita need vähesed sõjad, mis me oleme võitnud. Ja elada üle need paljud sõjad, mis me oleme kaotanud. Aga loll ei võida ja loll ei ela kaotust üle. Et võtke mõni raamat. Telekast ei teid arvaks. Ei teid arvaks. See on selles suhtes nagu haruldane hetk, et... Rohkem rahvale sõna jalgada. Kõik aitab teile ja seletada siin pikalt, et seda laiata. Sõna õigus võeti ära. Me oleme tulnud seisma oma seisukoha eest, et säärast küsimust, nagu siin päevakorral täna on, peaks küsima ikkagi rahva käest. Aamen! See tuletab meelde, et ajalugu kordam, aga reeturide nimed on teised. Niimoodi on. Nimed on teised, kes selle korda teevad. Siin Ansipi Luukeren Sirpi Osarana. Aga nii tõsiselt isikute vastu, kui teatud isikud on siis kindlasti süüdi. Kas nad on süüdi, nad kannatavad seda punast koormat. Ansipil on Luukere kapis, mille kungs otsas ta rippub. Aga kuna teda hoitakse selle Luukere otsas kinni, siis ta teeb kõike, mille vaja. Samamoodi on toome valimised. Kolm presidenti valiti Euroopa meelsed presidendid korraga, Eesti, Läti, Leedu, kõik olid Ameerika Ühendriikide kodanikud või mujalt väliskodanikud. Korraga ei saa kolmes riigis korraga üks meelsus olla. See on suunatud liikumine. Täpselt sama. Ja siia oleks võinud veel USA juurde panna selle. USA kunnan tegid selle panga. Tegid selle ühtsus sama peaga samasuguse, aga... Kas tuleb siis Euroopa Ühendriigid või ei tule? Mina loodan, et ei tule. Sellepärast Saksamaa ei ole veel sammu astunud. Nad kahtlevad veel. Ta võib tulla võibolla natukene, võibolla jääb vägivaldselt võib see tulla. Kuidagi veel, ütleme, räigimalt kui praegu lepingud. Kui rahvas ei protesti temalt raha ära võtmise vastu, siis on ka midagi lahti. See tähendab, et on apaatne ja tal on täitsa ükskõik. Siin oli läbinägelikust oluliselt rohkem, kui me nägime Riigikogu saalis. Aga tore on see, et vähemalt osad saadikud pidasid vajalikuks meiega suhelda ja välja tulla. Et kõik ei ole kadunud senikaua, kui mõnigi arvab, et tuleks midagi ette võtta. Viimased uudised mitte Jägala jõelt, vaid Toompea saalist. Et ainukesed sõnavõtjad, kes siis sõna võtsid ja soovisid seda teha, oli 6 riigikogulast. Esimesena esines muidugi Urve Palo, kes rääkis kahe eest, sest tema õnnistatud olek on juba ilusti kõigile teada. Ja vähemalt siis 2 häält ütlesid, et tema ütleb küll ei sellele asjale, sest asi tundub mitte ainult kahtlane, vaid ka on täiesti üheselt mõistetav segane värk. Aga mis meie sõnum siin täna on, eks ta ole nii nagu vana Tõnisson omal ajal ütles vana mehena, et laske või õhku, tehke või pauku, aga niisama ärge ära antke. Kas te annaksite ühelegi oma parimale sõbrale ära oma poole aasta palga või kõik, mis see kontonar on, kõigest pool, te ei ole mitte keegi, mitte üks, aga ootab. Et Eesti rahvas teeks seda Euroopas. Selge kuule. Hommikul julmalt anti mõista, et tegelikult, et meist ei sõltu mitte midagi. Juba tuli, eile tuli teada, et hääled on koos umbes parlamendis. Ja see on jälle mingi omavahel nükkene sobing, kokkuleppe, lihtsalt sõidetakse rahvast üle. Aga mis on kõige innetum tegelikult, et seda tehakse meie kõige arve. Tähendab, 5 aasta jooksul iga Eesti elaniku pealt alates imekust Raugani tuleb maksta meil igal ühel oma taskus 1300 eurot. Ükskõik vahet ei ole, kas nad võtavad laenu või võetakse meie maksudest või kuidagi kaudselt, aga kaudselt tuleb see ikkagi lõppu maksumaks enda taskus.
ja see on 16 eurot kuus. Tundub, et see polegi väike, aga arvestage, et see tuleb igast imikust kuni viimase raugan. Tuleb iga selle ühe inimese kohta kuus, 16 eurot. Paljud inimeste jaoks 16 eurot on väga suur raha. See on mitme päeva söögi raha paljudel inimestel. Ma isegi aitan ühte inimest, kes saab kuus 108, mille 100 euro maksab üüri. Ja me perega on toidu abiga. Et see, mida praegu tehaks, see on tegelikult, ütleb niimoodi, et see on niisugune pehme genotsiid. Et see erinevus, mis tõesti võib-olla võrreldes Nõude Liiduga on, et kui Nõude Liit oli niisugune repressiivne organisatsioon ja teostas nagu füüsilist vägivalda, kohat poliitilist vägivalda, siis nüüd käib see pehme, nüüd käib see rahadega, see käib ajupesuga. Ja niimoodi, et on näha, et raha lihtsalt sureb välja, sest ta ei jõua enam, ta ei jõua lihtsalt. Sest kui nüüd avaneb elektriturg, see tähendab seda, et sisuliselt jälle kõik teenused, kõik tooted, kõik kaubad, kõik tõusevad. Nii et ma ei saa selle projekti olemusest ausalt öelda hästi aru, et mis selle eesmärk on. Sest tegelikult ma ei arva, et see on riigu, see on rumalad inimesed, nad teavad, millene see viib. Aga mulle tundub, et lihtsalt küsimus selles, et nad annavad endale aru, et asi on omadega niivõrd põhjas, et praegu tuleb ise ennast päästa ja neil on see kõige soodsam võimalik praegu. Sest ega tegelikult sama oli ju ka 40. aastal ja ka pärast seda, et ära jõudsid põgeneda ikkagi tegelikult need, kes olid võimekamad, suutsid paremini organiseerida, jõukamad, kes suutsid maksta selle eest, nemad põgenesid rajada. See, kes oli vaesem rahvas ja kellel polnud midagi kuhugi minna, need jäid siia. Ja praegust on samamoodi. Et tegelikult päästab iga üks, kes sise saab. Aga mida me tegema peaksime? Meie kindlasti seisma ei jää Eesti konservatiivse rahvaerakonnaga, et ma arvan, et me hakkame kindlasti suhtlema teiste rahvastega, pärast on kõik rahvate, et Euroopas tärkavas. Et seda lihtsalt surutakse maha, sellest ei räägita. Nii avalikult tahetakse näidata mingit solidaarsust ühtsalt meelt. Tegelikult see ei vasta tõe. Ja me peame looma kontaktid ja ühiselt lihtsalt vastama sellega. Ja mis ma veel tahan öelda, et kui räägitakse, et see on kapitalismi surm või mingi siuken teema, siis tegelikult on tegemist täiesti uuelaadse nähtusega, et see on suur kapitali ja ütleme niisuguse proletariaadi juhtide ametühingute vaikui kokkuleppe. Sest suur kapital ei ole huvitatud tähendab omanikest. Suur kapitali huvitatud otsustajate, suur kapital vajab tööjõudu, proletaarlasi, töövõtjaid, töötajaid. Ta ei taha, et ta oleks peremehe. Tema jaoks on see, et võllib pangaori on see töötaja, kes teeb selle võrra rohkem tööd, et oma pere igast kodulaenusid, autoliisinguid, kõik su liisinguid laenusid maksta ja selle võrra pingutab rohkem selle suur tööstusi või suur pankuri heaks. Eks ole. Suur tööstusid pankurid on kokku liitunud, aga kes juhib seda proletaas, kes siit rohut, ütleme niimoodi, kaudselt nagu siis või esindab või nende huve siis nagu täiliselt, et nagu ongi ju, need on sotsid vasakpoolsed. See on vasakpoolse kriis, et see on puhas sotsialism, mis praegust ESM on. Sest korralikus niisuguses turumajanduslikus riigis need pangad, need ettevõtted, kes end välja ei vea, need lähevad põhja, need lastaksegi põhja ja ostab üles selle vara võimekam, edukam ettevõtja, kes suudab parem. Ja reegl on, nagu me oleme näinud, kas see jaapanike mudel, et tark omanik tegelikult hoolib töötajast, ta saab aru, et töötajad ongi see ressurss. Täpselt samamoodi on Eestis, meil on nii vähe rahvas, võrreldes näiteks ka see Taaniga. Et tegelikult iga meie inimene on kapital, see on totaalne ressurss, see on ressurss, mida tuleb hoida. Ja sellepärast ei pea paika ja ka ei ole kõige see nii-öelda kasinuspoliitika, kus see kokkujupoliitika ja et kus me ei investeeri inimesesse, me nagu arvo, et inimene väikse palga eest väga suurt tulemit andma, mille nimel. Et isegi kui meie poliitikud juhid ei näita, ei anna vastavalt eeskuju, mida me siis ootame lihtsalt, et inimesed. Me oleme mõistlike sõnu kuulanud siin umbes 2 tundi enne veel. Selle peale ütleme, et tore, et valitsusel on toetajaid, aga meie ei toeta! Meie ei toeta! Ei toeta! Ei toeta! Ei toeta! Ei toeta!
Nii, näitame vähemalt teile, mis me neist arvame. Kas teil rusikad on? Kellel on rusikas, tõstab käe püsti! Tõstab käe püsti! Suunab reeturite poole! Pigistab viis sõrme rusikasse ja karju! Ei taha! Ei taha! Ei taha! Meil ei ole seal, meil on siin praegu lähtu.